pano ndi pa Nyasa Voice Box ndipo cholinga cha Nyasa Voice Box ndikupereka mpata kwa Malawi kuti azitha kulankhulapo maganizo awo pa nkhani zimene zimakhudzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye mwene nanu mudamvapo za nkhani ija ya digital ID kuti kubwera chiphaso chimene chizikhala ndithu pa foni sizikhalanso ID ya manja. Kuti digital ID ndi chani nanga digital ID idachokera kuti nanga cholinga chake pano pa dziko lapansi ndi chani. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa Voice Box tamvera akulu amenewa akutipatsa maganizo awo kapena kuti zimene iwowa amadziwa zokhudza digital ID, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Tikulandireni anthu a Mulungu mwapaderadera mu Kwagwanji update. Ndipo mu nthawi iyi tilunjike kwambiri pa zinthu zimene tidaziona kale koma pofika lero zikupherezera ndi kukwaniritsidwa. Zochitika izi zikuyenera kuti zitithandize ife kuona ndi kudziunguza moyo wathu wauzimu tayima motani. Tilunjike pa nkhani imene yakhala ikuchitika nkamwankamwa ngakhale kwathu kuno kumudzi, nkhani ya digital identity. Inde dziko limene tsopano likulowa mmachitachita a digitalization pa Chingerezi. Nkhani imeneyi ya ziphaso za digital ndi nkhani imene takhala tikuiona kwa zaka pafupifupi zisanu pofika pano, ndipo tidutse mu mfundo zina zimene tidadutsamo zaka zapitazi ndi kuona pamene tili kuti tithe kuona kumene tikupita. Nkhani imeneyi ya ziphaso za digital ndi nkhani imene pofika pano maiko olemera ndi osauka omwe onse akuyenda pa sipidi imodzi, inde akuyenda pa sitepe imodzi. Palibe amene akutsalira kamba konena kuti ngosauka. Ayi, maiko osauka tikunena kwathu kuno kumudzi nawonso ali pa mpaka kuthamangitsa ndondomeko zimenezi chifukwa zikuyenda ndi nzeru za sayansi zamakono, inde technology pa Chingerezi, nzeru za makompyuta zamakono. Kubwerera mbuyo pang'ono pa nkhani zimenezi za digital, inde ziphaso za digital, mu chaka cha 2023 tidaona mkumano umene bungwe lija la United Nations, umodzi wa maiko pa dziko lonse lapansi, udakhala nawo, umenetu mutu wake udalunjika pa mgwirizano wa maiko onse a dziko lapansi kuti akapange pangano limodzi kulunjika pa nkhani yakuyenda mutsogolo limene liyendetsedwe mu ndondomeko ya digital. Mkumano umenewu udachitika mu chaka cha 2023 mwezi wa Meyi. Ndipo mu nthawi imeneyo nkuti maiko akutsalira-tsalirabe, koma nkuti maziko atayikidwa kale m'maiko osiyanasiyana pa dziko lino lapansi, pakuti tsopano molingana ndi umakono zinthu ziyende mu ndondomeko ya digital pa zifukwa zomveka bwino zopewetsa, inde uba kapena chinyengo m'maboma a dziko lino lapansi. Ndipo bungwe limeneli la United Nations lidayika ndondomeko zake kutsindika kuti maiko onse athe kuona ndi kukhala ndi chiyang'aniro chimenechi, zimene adazitcha Sustainable Development Goals, ndondomeko zimene zithandizire kuti dziko lapansi litukuke ndi kupita chitsogolo ndipo zikhale chiyang'aniro cha dziko lina lililonse pa dziko lapansi limene lili mu bungwe wa umodzi wa maiko a dziko lonse lapansi, United Nations. Ndondomeko zimenezi ndi ziyang'aniro zimenezi zidasanjidwa mu mfundo zokwanira 17
ndipo izi zidali mfundo zimene maiko adapatsidwa kuti akhale ndi chiyang'aniro chawo kuyenda mu mfundo zimenezi. Chikamafika chaka cha 2030 kukhale kunena kuti mfundo zonsezi zakwanira kuti anthu okhala pa dziko adzakhale ndi tsogolo lowala. Inde mbuyo mudali vision 2020 kufika 2020 nkuona kuti zinthu zizikusintha. Lero lino vision 2050 koma dziko lonse lapansi likutsimikizira pakunena kuti 2030 pakhale kunena kuti ndondomeko zonse 17 zakwanira. Chochititsa chidwi kwambiri anthu a Mulungu ndichonena kuti mu mfundo zimenezi bungwe la United Nations sikuti lidazitulutsa lokha. Ayi, zimenezi zidachita kuchokera ku bungwe lija la World Economic Forum, inde bungwe loona zakayendetsedwe kachuma ndi malonda pa dziko lonse lapansi, limene posachedwa pompa lidali kuja ku Davos ku Switzerland kukambirana mfundo za mmene dziko liyendere kumbali ya malonda ndi chuma. Nkhani iyi ya digital tidziwa anthu a Mulungu kuti ikulunjika ku malonda ndi chuma. Bungwe limeneli nalonso lili ndi mfundo zake zosungunula ndi zomveka bwino mwachindunji mmene dziko likhalire ikamafika chaka cha 2030. Ndondomeko zimene zidaperekedwa ku United Nations zidaperekedwa monga ziyang'aniro ndi mokutira, koma mfundo zimene tizione zochokera ku bungwe la World Economic Forum zidabwera chindunji. Tiona anthu a Mulungu kunena kuti pali ndondomeko imene imachitika yogulitsira mfundo kuti zioneke zosalala ndi zokoma ku anthu okhala pa dziko, koma kuseriko kutabisidwa china chimene anthu atati achione sakonda nkukonda komwe ngakhale nkumva komwe za zimenezo. Ndi mmeneto anthu a dziko lapansi amachitira pogulitsa mfundo zake. Inde marketing strategy, njira yogulitsira, kuchipentapenta chinthu kuti chili motere chioneke ng'aning'ani koma mkatimo muli zosakhala bwino. Bungwe limene la United Nations lidabweretsa mfundo zimene 17 zimene kuchokera mu chaka cha 2020 adayika chiyang'aniro chokuti pofika chaka cha 2030 mu zaka zokwanira 10 zikhale kuti mfundo zimenezi zakwanitsidwa. Tizione mfundozi anthu a Mulungu patsogolo pa ndikuti pofika lero tidzidzifunsa nkumaona kuti kwathu kuno kosauka amene timakhalira kupempha tathamanga mayadi otani mu mfundo zimenezi. Tidziwe kuti sikuno kokha dziko lonse lapansi likuyenda mu mfundo zimenezi. Mfundo yoyambirira molingana ndi ndondomeko za United Nations Agenda 2030 ndi mfundo ya ndondomeko yokhazikitsa machitachita a digital, pamene pakutsindika kunena kuti pakhale digital ID, inde chiphaso cha digital chimene chilumikizike ku bank account kapena mobile money account, chilumikizike ku akaunti ya ku banki, thumba la ndalama la ku banki, komanso thumba la ndalama limene timayenda nalo m'mafoni mwathu, kadi imene timagwiritsa ntchito halo, imene yonso idapangidwa kuti ikhalenso thumba la ndalama, ikhale banki payokha. Ndiye mfundo yoyambirira kunena kuti digital identity ilumikizike ku bank account komanso mobile money banking. Goal number 1, cholinga choyambirira ndondomeko zimene 17 za bungwe limene la United Nations ndi chimenecho. Ndi chimene tichiyang'ane kwambiri chifukwa chaka chino kumafika Seputembala mayiko a dziko lapansi apatsidwa malire woonetsetsa kunena kuti digital identity ikhale itakwanira wina aliyense pa dziko lapansi. Pofika pano mayiko okwanira 81 ndiwo amene akhazikitsa mwamphumphu ndondomeko imeneyi. Kwathu kuno kwa anthu akuda, inde ku Africa kumene kumawerengedwa kuti mayiko alipo okwanira 54. Pofika lero mayiko okwanira 49 akuwerengedwa pa mayiko 54 paja, kuti ndondomeko imeneyi yakhala kale palibenso kubwerera mbuyo. Tionetu anthu a Mulungu kuti nthawi sikulola,
ndiye kuti chiyang'aniro chakuti Seputembala chaka chino cha 2026 akhale kuti maiko onse amene anatsalira pa dziko lapansi adutsa mu ndondomeko imene yakhazika platform ya digital, ndiye kuti chitheka. Nkhani yochititsa chidwi kwambiri anthu a Mulungu, izi ankakambirana mu chaka cha 2023, tadutsatu zaka zopitirira zitatu pofika pano. Tione pofika lero zili motani. Agenda 2030 Sustainable Development Goals ndiye zimene tizione apa, ndipo goal yoyambirira ndiye digital identity, aliyense alowe mmenemo. Ndi amene tione kupita ku website ya bungwe lija la World Economic Forum kumene adaziyika mosabisa, iwo watu sabisayi, adayika chigudumu chawo pamenepo chimene akutchula kuti digital identity. Ndipo digital identity imeneyi chiphaso chosagwirika m'manja, chikhale kuti chikulamulira mbali zinayi zimene munthu akuyenera kukhala mogwirana nazo. Choyambirira ndiyetu malo akuluakulu amene akuyenera kupitako kuti akapezeko thandizo. Kumeneko kuti afikireko ayenera kuti akhale ndi chiphaso cha digital identity. Kuchoka pamenepo anthu anzake kuti akwanitse kulumikizana nawo ayeneranso kuti iyeyu akhale ndi digital identity. Opanda digital identity, chiphaso cha digital, sakwanitsa iye kulumikizana ndi anthu anzake. Kuchoka pamenepo ndi pamene akukamba nkhani ya zinthu. Iyeyi kuti akwaniritsenso kufikira zinthu zina za pamoyo wake akuyenera kuti akhale ndi digital identity. Tikumbukire anthu a Mulungu, tikulunjika pa goal number 1 ya Sustainable Development Goals imene idatsindika kuti china chilichonse chikhale kaye mu digital. Kuti ndondomeko zimenezi ziyende, mukathana ndi goal number 1 wika digital, ndiye kuti 2 mpaka na 17 singayende ndi kukwanitsidwa opanda kukwaniritsa goal number 1, digital identity. Ndiwo amene akutsimikizira amenepo. Kuchoka pamenepo ziwiya, ma devices, kandi foni, kandi televishoni, kandi chani, zimenezo sukwanitsa iwe kuzigwiritsa ntchito ngati ulibe digital identity. Tionetu pamenepo kuti akutchula mfundo zosiyanasiyana zimene munthu akuyenera kuti azifikire pokhapokha ngati ali ndi digital identity. Akamba pamenepo nkhani ya malonda, kuti munthu akwanitse kugula ndi kugulitsa, akwanitse kufikira mabwalo azamchezo. Kuchoka pamenepo akwanitse kufikira nthambi za boma zimene angathe kupezerako thandizo. Zonsezi zifuna digital identity. Kuchoka pamenepo kulumikizana, telecommunications, zikuyeneranso kuti iyeyo akhale ndi digital identity kuti akwanitse kuzifikira zimenezi. Kuchoka pamenepo smart cities, mizinda imene ikhale ya makono kwambiri, yoyendera china chilichonse chokhala ndi kompyuta. Akuti mizinda imeneyi kuti munthu akhalemo ayenera kuti akhale ndi digital identity, chiphaso cha digital, kuphatikizapo health care, kuti akwanitse kufikira kuchipatala ayenera kuti akhale ndi digital identity. Chika pamenepo financial services, inde kuti akwanitse kugula ndi kugulitsa, kupeza ngongole, kutere, zonsezi ziyenera kuti akhale ndi digital identity. Kuchoka pamenepo food and sustainability, munthu akhale ndi chokudya kuti adye, ayenera kuti akhalenso ndi digital identity ndi kuti akwanitse kukhala moyo. Ndiyetu chigudumu chimenechi chimenetu a World Economic Forum adachipanga ndi kuchiyala bwinobwino kuti ndondomeko imene ya digital identity olowa mmenemo akwanitsa kufikira izi, koma amene salowamo zimenezi sazipeza. Nkhani yolemera kwambiri anthu a Mulungu, tikukamba pano nkhani ya digital identity imene idayikidwa pa goal number 1 ya Sustainable Development Goals. Magolo enawa tiwatsatire nkuona akukambidwa mowapenta bwinobwino molingana ndi bungwe la United Nations, koma tikapita ku World Economic Forum ndi pamene akuwabweretsa chindunji, kuwawa kwake ndi kupana kwake.
nkhani cholemera kwambiri anthu a mulungu tingofuna kukumbutsana poona ndi mmene zinthu zikuyendera pa dziko lonse lapansi. Digital identity ndi imene itsegule khomo kuti munthu wa mu dziko la makono akwanitse kuyenda ndi kupeza china chilichonse chomuyenereza kuti iye akhale inde munthu wokondwa komanso wamoyo. Ndi pamene tione website iyi ya World Economic Forum imene adatsindika kunena mwachindunji kuti kamafika 2030 udzakhala munthu uli biretu kalikonse opanda umwini wa china chilichonse, ngakhale chovala chimene chili mthupi sichidzakhala chako. Ndi zimene bungwe limene lidatsindika mu ndondomeko zimene zikutulukira kuja ku United Nations zopereka dziko lowala, koma kuseriku kulikonena kuti dziko limenelo ukakhala iweyo opanda china chilichonse, opanda umwini wa china chilichonse, ukakhala monga munthu. Munjira ina ukakhala monga mmene mkaidi amakhalira akakhala ku ndende. Nkhani cholemera kwambiri anthu a mulungu tingofuna titsindike apa ndi kubwera chindunji tione tili pati nanga kumene tikupita kutsogoloku kuli zotani. UN Agenda 2030 kuyambira chaka cha 2021 kukafika mpakana chaka cha 2030 ndondomeko zimene adazikhazikitsa inde kuchokera ku bungwe lija la World Economic Forum ndi zimene zikufotokozedwa motere. Boma limodzi la dziko lonse lapansi mmene tikuyenda pano anthu a mulungu tidziwe kunena kuti maboma amene akhale pa dziko lapansi onsewo ayenera kuti asungunulidwe. Mapresidenti amene tidzavotera nkumakhala nawo kuno monga mapresidenti, iwowa akhale monga makhansala amadera a boma la dziko lonse lapansi, ndipo boma limene kukhala ndi mtsogoleri. Kuchokati pamenepo pakhale kugula ndi kugulitsa ndalama imene tayiona kale, imene kutuluka muja mu digital system, imene itseguliridwe ndi digital identity, ndalama imeneyi yosagwirika m'manja. Lero lino titsimikizirane anthu a mulungu kunena kuti mmene digitalization ikulowa tsopano ndalama tikuyenera kuti tidzingotumiza ziwiya zayamba kale kuyenda kudzera mu ndondomeko zamakono zosiyanasiyana, ndipo anthu tazolowera kuti tumapezeka opanda ndalama koma ndalama ili mu foni, cashless society. Ndi kumene tikulowera anthu a mulungu. Kumene kubwerako tiyembekeze kunena kuti ndalama kupezeka nayo yogwirika m'manja ukhale mlandu, ukamangidwa ngakhale kupatsidwa chilango cha nkhaninkhani chifukwa wagwira iwe pepala limene liloletsedwa. Zimenezi tiziyembekezere kuchitika mwachangu kwambiri. Cholinga ndiye chonena kuti munthu athe kulamulirika. Ndalama imeneyi ya cashless, ndalama ya digital, ndi ndalama imene ilibe umwini, sukwanitsa kudzisungira ndalama imeneyi kuti iye azizikundika kuti iye andikhala milioneya ayi. Imeneyi ndi ndalama imene amayilamulira ku banki yayikulu, ku Central Bank, ndipo imakhala ndi expiry date, imakhala ndi nthawi yotha ntchito. Ngati iwe suyigwiritsa ntchito wangodzikundikira mu nthawi imeneyo, ndiye kuti pokayang'ana ukapeza kuti yatha ntchito ilibe. Ukuzokhala mkanthu lero koma mawa ndi nkujopeza kuti ulibe kanthu. Ndalama imene idzilamuliridwa ndi Central Bank. Funso nkumati zizikhala motani pamene anthu alowe mu digital system, digital identity. Ndiye kuti bank account yako molingana ndi goal number 1 ya Sustainable Development Goals ya United Nations ija, ndalama zako zidzilumikizika ndi chiphaso chako cha digital, ndipo ndalamayo aziona mmene iwe ugwiritsira ntchito, iwenso azikuona kudzera ku chiphaso chakocho. Potero ndiye kuti ndalamayo suzikhala nayo mphamvu yakuti iwe ulamulire ndi ufulu ogula chimene iwe ukufuna. Ndalama izikhala kunena kuti ayipanga kale pologalamu yokuti ndalama iyi mukagulira chokudya basi, simungagulire chimene mukufuna ayi.
mukadzisungira kuti ya ndifuna nkagule chokudya sikatheka kugula chifukwa system yonse ikhale kuti ikuyenda mu ndondomeko imeneyi ya digital. Pofika pano titsimikizirane anthu a Mulungu kunena kuti dziko lalowa kale mu ndondomeko imeneyi. Tidziwe kunena kuti m'mayiko kwathu kuno kwa anthu akuda inde kosauka tikakamizika kupanga izi sikuti ndalamazo zimakhala zathu ayi. Pali mabungwe akuluakulu amene akubweretsa ndalama kuti thamangitsani izi, yendetsani izi, sikuti nkuthekera kodzipangira ife tokha mayiko akuno kwa Afrika kosauka ayi. Kuli mabungwe amene akubweretsa ndalama kuti zimene zichitike. Monga tanena chinthu ichi chikuyenda dziko lonse lapansi. Kuchika pamenepo banki imodzi ya dziko lonse lapansi imene tayiona anthu a Mulungu kunena kuti ndi imene dzikwanitsa kulamulira ndalama ina iliyonse pa dziko lonse. Ndipo izi zichitika mu nthawi yochedwa, nthawi yosatenga nthawi yochepa kwambiri. Zimenezi tiziyembekezere. Kuchika pamenepo ndi pamene pali mfundo ya gulu limodzi la asilikali pa dziko lonse lapansi, one global military. Nkhani ya asilikali takhala tikuiona kunena kuti bungwe la United Nations limayitana asilikali kupita kukadzetsa mtendere kumbali zina za dziko lapansi inde muno mu Afrika. Zonsezi zikuyenera kuti zibweretse umodzi kumbali ya zachitetezo, ndipo gulu la asilikali likhale limodzi pa dziko lonse lapansi la boma lonse la dziko lonse lapansi. Kuchoka pamenepo zimene zikuyenera kuti zitheke pakuthetsa kudzidalira kokha kwa mayiko, end of national sovereignty. Dziko monga lathu lino timadzilamulira timapanga zathu, zimene zikuyenera kuti zithe sikale kwambiri. Tiziona zinthu zikusintha mwachangu. Zikatha zimenezi ndi pamene pakhale kunena kuti dziko longa lino lidzidalira zimene mayiko akuluakulu kumodzi wawo apangana kuti pangani chakuti. Ndiye kuti chimenecho chichitika, wina afune asafune. Tidziwa anthu a Mulungu kunena kuti pofika lero kudzera ku bungwe lija la World Health Organization WHO lidasayinitsa mayiko a dziko lapansi kuti tsopano anthu a m'mayikomo, mayikowo alibe mphamvu yowateteza anthuwo ku matenda amene angabwere polengezedwa ndi bungwe limeneli la World Health Organization. Bungwe limene la World Health Organization muchikalata chimenecho tidachionanso kuti tidawasayinitsa mayiko nkuwawuza kunena kuti ife titalengeza kuti kumeneko kwabuka muliri omutakhala kuti madotolo anu akumeneko kudziwa kwanuko muliriwo sakuona, koma ngati ife tauona umenewo ulipo, ndipo ngati tingabwere ndi akatemera kuti bani wanthu inuyo mulibe mphamvu yoneyo titeteza wanthu athu mutiwonongera, sitingadziwe mubweretsa matenda wena ayi. Inuyo mulibe mphamvu yotero, mphamvu mwatipatsa ife nene kuti matupi a wanthu wanu pa dziko lonse lapansi, inu mayiko amene mwasayanira ichi mwapatsa ndi kuwayika m'manja mwa ife a World Health Organization. Ndiye kuti mabungwe amene wakubwera kuno kulibenso kuti boma linena kuti iyayi kulibe matenda kuno sitikuwaona, akabwera nkunena kuti kuno kuli matenda, boma limayenera kuvomereza kuti ayidutsani, tsatirani kuli matendako, inde kapatseni anthu mankhwala olo matendawo kutakhala kuti kulibe. Nkhani tiyovuta kwambiri anthu a Mulungu, nkhani yosautsa, ndi nthawi yodzuka kutulo ndikuona chikuchitika ndi chani. End of national sovereignty. Pakali pano ife ndi opempha, ndipo timagulitsa ufulu wathu kamba ka umphawi wathu. Potero mayiko amphamvu kwambiri amapereka china chilichonse chimene chofunikira ndi kulamulira kuti chitani motere. Ndiyetu mmene zikhalira kumbali ya zachuma ndi bungwe lija la International Monetary Fund. Nkhani yolemera kwambiri ndi pamene tiyipite patsogolo, pamene pakubwera mfundo yonena kuti ikamafika 2030 pakhale kuti pathetsedwa umwini wa malo, kupatulatu anthu akuluakuluwo. Umwini wa malo umenewu titha kuona anthu a Mulungu tsopano lino kuti pofika kuno kwathu amene tili ndi mapuloti, malo tili mpakalapakalatu, inde kuthamanga tikuyenera kuti kalembetse, inde tidzilipira msonkho. Munthawi yomweyo mabungwe otsatira ndikumaona kuti kodi auji ali pati, malo awo ndi pati, nawonso akutsatira m'makomo momwemo adzayike inde
zizindikiro zoonetsera kuti nyumba iyi imagona anthu mochuluka motere. Nthawi yomweyo mulumikizike ku GPS kuti tsopano aziona kuti nyumba yawo ijeri malo akuti. Kutha kwa ufulu wa uchinsinsi wa munthu, kumukusa, kumuyika mu ndende, inde akumayenda bwinobwino, nkumagona mnyumba yonena kuti ndi yake, komatu isali yake. Ndi mmenetu dziko lilowere pofika 2030 akuti tidzakhala okondwa koma opandiratu kalikonse. Kulembetsa kwa malo pofika pano ngakhale kwathu kuno kumudzi tikuziona kufunsatu mangozidwa kuti iyayi zachokera kulikulu, koma kuti mutsatire kumeneko mupeze kunena kuti ndi mfundo zimene zidavomerezedwa mu Sustainable Development Goals. Umwini wa malo uthe, amene ali m'mapuloti ochuluka kukhaletu kupepuzidwa boma litengeko enawo. Nkhani yolemera kwambiri ndi pamene tikupita patsogolopo amene akunena kuti kutha kwa mabanja. Family unit, amayi, abambo ndi wana sakuyenera kuti akhale monga banja. Tsopano pakhale kutambasula kwa dzanja kumbali zosiyanasiyana kuyambira mabungwe kuti tsopano anyamule ulamuliro olera wana m'manja mwawo osati m'manja mwa makolo. Zotsatira zake ndiye zimene tikuziona, kufunitsitsa kudziwa ndi kuona kuti kodi iweyo uli ndi ana angati, anawo alembetsedwa. Kulembetsa kwa ana kuthandizire kudziwa kuti uyu ali ndi ana angati ndipo ali ndi zaka zingati, amapita ku sukulu. Konseko ndikukwaniritsa mfundo zimenezi za Sustainable Development Goals, end of the family unit. Ukhale iwe ndi wana koma asali yako ali aboma, ukhale ndi mkazi kama mamuna koma asali wako ali waboma. Zinthu izi anthu a Mulungu tikuziona zikuchitika ndi kuzimva m'mawayilesimu, m'matelevishoni. Nkhani yaketu ndi imeneyi, Sustainable Development Goals, kuchokera kuja ku World Economic Forum. Kuchoka pamenepo ndi pamene tione nkhani ya depopulation, kuchepetsa chiwerengero cha anthu ndi kulamulira kuchuluka kwa anthu pa dziko lapansi. Pa nkhani imeneyi ikulumikizika ndi nkhani imene patsogolopo, endless mandatory vaccines, akatemera osatha ndi okakamiza. Kuchepetsa chiwerengero cha anthu mu nthawi yomweyo akatemera osatha ndi okakamiza. Muone anthu a Mulungu kunena kuti mu ndondomeko yochepetsa chiwerengero cha anthu nthambi iliko kale kujatu ku bungwe la United Nations imene imabwera ndi ndondomeko zolera ndi zina zonse. Pali bungwe lija la UNFPA, United Nations Fund for Population Activities. Bungwe limene lilipo ndipo limathamanga. UNFPA ndiye imene ili nthambi yoonetsetsa kuti anthu asachuluke, achepe, kuchepetsa chiwerengero cha anthu. Nthambi imeneyo imagwira ntchito zimenezo. Kuchoka pamenepo pali ndondomeko zosiyanasiyana, miliri yosadziwika bwino imene iphe anthu ochuluka, nkhondo zimene ziphe anthu ochuluka, zonsezi zikuwerengera cholinga chofuna kuchepetsa anthu okhala pa dziko. Funso tulizibwera kwa inu ndi ine, kodi ife mene tayimira kuti Mulungu alola tikhale mgulu la anthu ogona pochepetsa chiwerengero, tidzagona ife tili ndi chiyembekezo chakudzaukanso? Satanatu ali ndi cholinga chofuna kuchepetsa chiwerengero cha anthu ndipo adayamba kale, amadana ndi kuchuluka kwa munthu. Chifukwa ninji zimatere? Iye monga mngelo alibe mphamvu yakudzichulutsa. Munthu adapatsidwa mphamvu yakudzichulukitsa nakhale ndi wana muchifaniziro cha Mulungu wakumwamba. Ichi Satana amadana nacho ndipo amayesetsa kuti abweretse mavuto amene amupange munthu kumva kunena kuti ine kukhala ndi wana ndiye kuti chindipsinja, sindikhala moyo wamakono ndi wathanzi, koma ndikhale wopanda wana, ndigwiritse ntchito njira zosiyanasiyana zobweretsedwa kuti ndisakhale ndi wana, potero kukhale kuchepetsa chiwerengero cha wanthu. Nkhani tilemera kwambiri, tikupita chitsogolo. Akatemera osatha amene tawaona kale, akatemera adakabwera kutsogolo kunotu, mankhwala achina chilichonse azingokhala akatemera. Akuyenda inde alipo ndipo
akhale akubwera. Nthawi yonena kuti mwana wa mulungu adzuke kutulo. Kuchoka pamenepo ndi pamene pakubwera universal basic income, inde nkhani za ndalama za manjalende. Universal basic income mtukula pa khomo. Ndondomeko iyi kuyenda dziko lonse lapansi, dziko lililonse lili pa mpaka ndipo lapanikizika kuti likwaniritse ndondomeko zimenezi. Tangotsala anthu a mulungu ndi zaka zokwanira 4 kuti tiphere 2030 ndipo nthawi ikuchepa. Pano tidziwerenga miyezi. Ndondomeko ija ya digital tayiona kunena kuti target yawo ndi Seputembala chaka chinocho 2026, amene achedwe akaphera mu 2027. Koma cholinga chawo nchonena kuti dziko lina lililonse lisaphere mu 2027 asadapange roll out, asadakhazikitse ndondomeko ya digital identity mu nzika zonse zimene zalowa ndi kuvomerezeka kukhala mu system ya maiko amenewo. Kuchoka pamenepo akukamba za microchip society kuti adzitha kupanga malonda komanso kuyenda ndi kumayang'anidwa kuti akuyenda motani. Nkhani ya microchip society tionetsa pano kunena kuti digital identity kutsogoloko akatemera akathithe amene abwere, si wonse amene akhale omuthandiza munthu ndi kumpulumutsa. Ena zochitika zimenezi taona kale nkhani ya COVID kuti anthu ku Ulaya uko akufa atapezeka kuti mthupi mwawo mukuunga malabala, inde ena mawaya amene maiko anzathu madotolo amakhala achindunji komanso ali ndi ukatswiri pamwamba kuposa kuno kumudzi. Amaulula chimene chamupha munthu napeza kunena kuti anthu ambiri akufa pano kamba kakatemera. Inde tidaonapo milandu akatemera a COVID AstraZeneca amene adakasumiridwa nkuvomerezadi kunena kuti anthu akufa adi zoona kamba akatemera amenewa. Zonsezi tidaziona anthu a mulungu ndi kuona kunena kuti anthu amene adalandira akatemera kuyatsa foni yanu pa bluetooth imatha kupanga piki, inde kutha kuona chitsulo chimene chili mkati mwa munthu uja kudzera mukatemera amene adalandira. Ndikumaonetsa kunena kuti pali ndithu china chake chimene foni ikutha ikuyesesa kuti ilumikizane nacho koma chili mwa munthu. Nkhani tilemera kwambiri anthu a mulungu, nkhani yovuta zimene zitaziona zaka zitatu zinayi zapitazo. Nkhani apa kunena kuti microchip society munthu ina aliyense adzakhale kuti ali ndi kantovu mkati mwake. Pa nkhani iyi ndimene tinapeza a Yuval Noah Harari akulankhula ndipo anabwerezanso ku World Economic Forum kuti tsopano munthu tampeza kunena kuti mukhoza kumuba maganizo ake, ndipo adalankhula kunena kuti human beings are hackable animals. Ndiye kuti ndi zinthu kwa iwowa anthufe ndi zinthu zachabechabe monga ng'ombe zimene mungathe kuzilowa mu ubongomo pogwiritsa ntchito njira ina yachitsulo chimene chili mkatimo. Izi tankalankhula akatemera atathamanga mu nkhani ya COVID. Koma akatemera asadafike adalankhula Yuval Noah Harari kuti tikuyesesa kuti tipeze chinsinsi chomufikira munthu ndikumuona kuti kodi tikhoza kumamuona maganizo ake. Akatemera adutsa ndi amene ankadzalankhula kunena kuti iyayi chinsinsi tachipeza, human beings anthu are hackable animals, ndi amene mukhoza kuwalowa mu ubongo wawo ndikuwapangitsa zinthu zoti achite iwo asakufuna ngakhalenso asakuganiza kumene. Nkhani tilemera kwambiri tikuona pa microchip society anthu amene akhale mu nthawi imeneyi pofika 2030 akhale onena kuti mthupi mwawo muli mtovu umene kuja akhoza kumaona kuti uja akuyenda pakuti, akuchita zakuti, akuyenda motere, akulankhulanso zakuti. Nkhani tilemera kwambiri pa microchip ndi ndondomeko imene iliyopsa kwambiri pa dziko lino lapansi ndipo ikupha ufulu wa uchinsinsi wa wanthu. Ndi chifukwa chake pa nkhani imeneyi muone kunena kuti digital identity imene kuja ku England ayikhazika, anthu akupita pa msewu kupanga zionetsero kuti ayi ife sitikufuna kukhala monga ku China, ayi tisireni ufulu wathu. Chifukwa ninji azungu nawo adabwa kuti ya digital identity kuno ayi ndizoona. Iwo akudziwa mukuzindikira kwawo konse kuti ichi ndi ukapolo. Ndi nthawi anthu a mulungu yotsekuka m'maso ndi kupanga zisankho
zoyenera. Mbuye atithandize ndi kutizindikiritsa kuti tikuyenera kuchita chiyani. Dziko liwawa, baibulo likamanena kunena kuti idzafika nthawi ya msautso yomwe sinakhalepo, inde sidzakhalapo. Ndi kumene tikulowa anthu a Mulungu, chifukwa zonse tikuzifotokoza apa ndi ukapolo ndipo ndikuchotsa kwa ufulu wa munthu, komatu mu njira yomupusitsa. Ndi pamene tione patsogolopo akunena kuti implementation of World Social Credit System, kukhazikitsa ndondomeko ya zachuma imene anthu adzikhala ndi ufulu, inde omayenda pa mulingo wa ngongole, kuti at least anthu adzitha kumasuka kupeza zinthu zina ngakhale alibe kanthu, World Social Credit. Ndipo ndondomeko zimenezi zizilunjika pamene munthuwe ukukhalira pa chikhalidwe chako. Social Credit Score pa Chingerezi ndiye kuti iwe ngati ukulankhula zomvera sukupanga mwano ku boma limene likuyang'ana iweyo potsatira mtovu umene uli m'thupi mwako, ndiye kuti adzipereka mabonasi kwa iwe kuti tsopano udzikhala kuti ukhala moyo wofewa, wawina mphotho chifukwa kuti ndiwe munthu womvera, sukuyima motsutsana ndi boma la dziko lonse lapansi latsopanolo. Koma ngati ukuvutavuta ndiye kuti pakhale mavuto kukuchotsera ndalama zako mu akauntimo ukhaule. Ndiye zimene zimachitika kuja ku China. Dziko la China pakali pano lathamanga kwambiri ndipo lili monga chitsanzo cha ndondomeko zimenezi za World Social Credit. Ndipo izi zimapha ufulu wa anthu kudziganizira ndi kudzilankhulira za kukhosi kwawo. Nkhani tiyolemera kwambiri anthu a Mulungu, ufulu utha tikamanena kuti uthenga utsekedwa posekedwa pompa, ndipo pano watsekedwa kale. Akulephera anthu odziwadziwa choonadi kulankhula kuopa kuti salale silowa, achotsedwa ntchito nkumalankhula mong'ung'udza. Komatu uthenga wa angelo atatu, ngelo adafuwula ndi mawu akulu, sadang'ung'udze kapena kunong'ona ayi. Ndi pamene tione patsogolopo ndondomeko imene ikufotokozedwa kunena kuti china chilichonse chikhale mu ndondomeko ya makompyuta, inde akuti Internet of Things, china chilichonse chikhale kuti chikulumikizika ku 5G network. Imeneyi inali 2020, 5G ikungobwera kumene. Komatu pofika pano kukutuluka 6G, network yamphamvu kwambiri imene ithamangitse ndondomeko zimenezi, popeza dziko lonse lapansi likhale likuthamanga ndondomeko ya digital ikuyenera kuti iyende pogwiritsa ntchito network yamphamvu kwambiri imene ikutchedwa 6G. Imeneyi ndi imene tsopano makompyuta ake, inde ndi maziko ake akumangidwa kuja ku America. Takhala tikuona nkhani zosiyanasiyana zimene akufuna kumanga gigantic computer, ndipo amba kale kumanga kumeneko, chimene chitolere data ya wina aliyense pa dziko lapansi. Makompyuta amenewo ndiye amene athamangitse ndondomeko zimenezi za ma digital ID kuti aliyense akalowe mmenemo pogwiritsa ntchito network yamphamvu kwambiri ya 6G imene dzithanso kupanga monitor ndi kumuona munthu pamene ali chimene akuchita ngati walowa iweyo mmenemo. Fundo ina ndi yolera wana, boma lizilera wana, makolo asalere wana. Fundo zimenezi takhala kale tikuziona kuti tungakhale mndondomeko za maphunziro a m'masukulu, inde athu pa dziko lino lapansi, ndondomekozo zimapangidwa kuti ziwaphunzitse wana kaganizidwe kamene opanga ndondomeko za maphunziro amafuna. Ana adziwe chimene iwowo akufuna, osati chimene makolo awo akufuna. Ndi amene tionetu kuti pofika pano mavuto alipo mwa wana, akuphunzitsidwa zinthu zimene zikubwera mu njira ya makono, koma zimene pa msinkhu wawo sangathe kuzitolera. Ndipo kuchoka pamenepo zikukathera mmachitachita onyansa, ndi cholinga chofuna kuti wana asafike pokula ndi kukhala misinkhu ya anthu odalirika, koma adzakhale ozunguzika ndi osakhazikika. Nkhani tiyolemera kwambiri. Kuchoka pamenepo ndiye pamene tione kuti masukulu kandi a mishoni kandi a private onse akhale kuti akulamuliridwa ndi boma.
pofika pano tikukhulupirira eni masukulu akudziwa kale ndipo zimenezi akuzidwa kale kuti tsopano masukulu boma lene kuti lidziyendera kuona aziphunzitsi amene akuphunzira aphunzitsidwa bwino ali ndi mapepala oyenerera ngati alipo amene akuphunzitsa koma alibe mapepala oyenerera amene wachotseni mulembe mapepala oyenerera. Ndondomeko zonsezi nkuonetsetsa kuti ulamuliro pamalo azamaphunziro usakhale m'manja mwa anthu wamba kapena mamishoni ayi, chifukwa mamishoni amaphunzitsa masukuluwo molinganatu ndi chipembedzo chawo. Koma apa palibenso za mamishoni, boma kudzera kuja ku United Nations nthambi ija ya UNESCO ndiye itulutse ndondomeko za maphunziro amene ana aziphunzira kuyambira mkomba phala mpakana ku koleji zitulukira kuja ku UNESCO. Nkhani tilemera kwambiri anthu a Mulungu, nkhani yovuta tikulowa mu system inde ndipo pano talowa kale. Ndi nthawi yopempha Mulungu atitsegule m'maso ndi kuona kuti malire wathu akhala pati pakupitirira ndi zochitika zotere. Ndiwo amene patsogolopo akutsindika kunena kuti nkhani za mtengatenga inde magalimoto, njinga za moto zonse zikhale kuti zikulamulidwa ndi boma. Tsogoloku pafike ponena kuti magalimoto amene amayendera dizilo ndi mafuta amene aja sakuyenera chifukwa akuti amaononga nyengo. Magalimoto akhale magalimoto amakono otchaja pa magetsi. Ndikhulira pofika pa nkhani imeneyi tayiona kale anthu a Mulungu kunena kuti kwathu konkuno kwabwera inde galimoto imene anthu amayiona, galimoto yotchaja. Njinga za moto zidabwera kale m'mbuyomu zotchaja pa magetsi zosayendera dizilo kapena petulo, chifukwa dizilo kapena petulo amaononga nyengo. Chotero mu dziko la makono mukuyenera kuti muyende ndi tekinoloji. Nkhani tiyolemera kwambiri anthu a Mulungu, nkhani yovuta. Amene akhale ndi galimoto kapena njinga ya moto yosatchaja kutsogolo kuno, ameneyo afunika kuti apachike chifukwa ukhale mulandu, mafuta sapezeka asowa. Kuchoka pamenepo oyenda ayenera kuti azingopalasa njinga kapena kuyenda wapasi. Koma zoliza galimoto iwotche mafuta kukhala kuletsedwa kutsogolo kuno chifukwa malamulo otere akubwera patsogolo pathu. Munthu sakhala ndi galimoto yake ayi, azigwiritsa ntchito inde galimoto ya boma zokwera gulu, public transport. Kuchoka pamenepo pali mfundo imene akunena kuti mabizinesi onse akhale kuti akulamuliridwa ndi boma komanso mabungwe akuluakulu. Pa nkhani ya anthu a Mulungu titsimikizirane kunena kuti mabungwe akhazikitsidwa a umodzi wa anthu amabizinesi, umodzi wa anthu ogwira ntchito, umodzi wa mabizinesi osiyanasiyana. Mabungwe amenewa ndi amene akhale ndi mphamvu zolamulira mabizinesi, kuti munthu sudzitha kupanga bizinesi pawekha ayi. Uyenera kuti bizinesi iyende ukhale kuti ukudzera ku bungwe limene likuyimirire kolumikizana ndi bungwe lina. Koma zoti nkupanga bizinesi pawekha sizitheka. Nkhani yovuta kwambiri anthu a Mulungu, nthawi ikupita. Kuchoka pamenepo ndi pamene tione kunena kuti anthu oyenda pa ndege akhala tsopano akuyang'anidwa ndi kuti asamangoyenda chisawawa ayi, pofunatu akuti kuthetsa kuonongeka kwa nyengo chifukwa mpweya wa ndege ndi umene akuti ukuononga nyengo. Ndiye kuti kuyenda pa ndege chisawawa ayi, aliyense akhale mdziko lawo. Tione tikunena kuti lockdown yachinsinsi yolinyamula dziko lapansi ndi kulitsekera wina aliyense kumene ali. Ndi imene tikufotokozedwa apa. Ulamuliro ndi ulamuliro anthu a Mulungu umene palibe amene adzalakerake kukhala moyo akuyendabe mmenemu. Nkhani yolemera kwambiri. Ndi ulamuliro umene Satana mdierekezi mwini wake adzayende ndi mapazi kusakasaka onse amene sadalolere kugwa nawo mu zochitika izi. Nkhani yovuta kwambiri, ndi nthawi yochirimika ndi kupita chitsogolo. Kuchoka pamenepo ndiye pabwere ndondomeko imene ayikhazika kuti kamafika 2020 pakhale ma settlement zones, pakhale madera amene akhale oletsedwa kuti munthu asamangeko nyumba,
anthu onse akhale mbali imodzi ndi kukaunjikidwa mbali imodzi, mbali inayi kungokhala. Nkhani yolemera kwambiri, anthu aunjikidwe mbali imodzi. Ndipo mayiko anzathu ayamba kale kukhazika zimenezi zimene akumazitcha kunena kuti 15-minute cities, mizinda imene china chilichonse umachipeza pa mtunda wa 15 minutes. Ndiye kuti palibepo kukwera galimoto hayi, ngati ufuna kuyenda mwachangu upala sinjinga kapena kuyenda wapansi. Ndiye kuti mizinda igawidwagawidwa mu dzina la makono ndi kuwakusakusa wanthu kuti akakhale mbali zimenezo, ndi kuyika mipanda imene ikhale ndi mageti, inde mageti amagetsi otuluka kumeneko khale kunena kuti uli ndi chilolezo chokwanira bwino kuti ukhoza kutuluka kupita mbali ina. Koma malo amenewo ndi amene anthu atsekeredwemo, inde mu dziko la makono 15-minute cities, mmene china chilichonse chikhale chofewa, koma chikhale kuti chikutengedwa mwalenti. Palibe umwini wa nyumba, umwini wa zovala, umwini wa china chilichonse ayi. Chilichonse chikhala chokuti iwe ukupanga renti. Inde amangotcha pa Chingerezi kunena kuti subscription economy. Kulibe kugula friji, kugula mbawula, kugula wairesi ayi. Ogulitsa azibwereketsa. Nthawi yobwereka ikakwana abwera adzatenge kapena munyamule mukapereke. Ndiyetu zimene zikuchitika ikamafika 2030. Ngakhale chovala chimene zovala zimene tivalazi akuti nzoononga nyengo. Zikubwera zovala kutsogoloku zimene uzibwereka. Ukabwereka pa subscription economy ndiye kuti basi nthawi imene mwagwirizana kuti pofika apa mudzabweza chovalachi ndiye kuti iweyo ukabweze. Ngati ndalama ulibe zobwerekanso ndiye kuti ukhale m'nyumba suvala, ukhala iweyo mmene ulilimo. Ndiyetu zimene akuluakulu awa akutsindika mu bungwe limene la World Economic Forum 2030 munthu adzakhala opandiratu chilichonse koma akuti adzakhala okondwa. Kucheka pamenepo ndiye pamene pakhale ndondomeko yoletsa kukhala ndi minda komanso kuthirira. Inde ndi pamene tione kuti mu nkhani imeneyi ndondomeko zikuyenda, mabungwe akhazikitsidwa ngakhale kwathu konkuno nkumayang'anira kuti kodi yayi paipi mukuzika m'madzi kuti mudzithirira mbewu zanuzi mudakhomera. Kuli mabungwe amene atenga umwini wa madzi kuti sungakumbewe chitsime pokhapokha ukalembetse kubungwe limenelo. Ngati sulembetsa ndiye kuti iwe sukuyenera kukumba chitsime, akupeza upereka chindapusa cha mamiliyoni kapena ukamangidwa ku ndende unadzikumbira chitsime. Nkhani yolemera kwambiri anthu a Mulungu. Izi zidatuluka chaka cha 2021 koma muone kuti pofika pano kuno kwa anthu akuda, inde amphawi opempha, mabungwe athamanga kale afika ndi kukhazikitsa ndondomeko zoyenda mmenemo. Munthu pa dziko lapansi akuyenera kuti akusidwire kumodzi. Ndiye kuti ukhala ndi munda kutsogoloku uyenera kuti ukhale kuti walembetsa. Ndipo ndondomeko zimenezi mayiko pa Kenya pompapa zidatuluka. Adasayinira aphungu a nyumba ya malamulo kumeneko mosadziwa kuti asayinire chani. Kuti munthu wolima kumeneko akuti akuyenera kukhala ndi degree. Koma ngati ulibe degree, ulibe mphamvu zokuti iwe nganyamule khasu nkulima, sudziwa kulima. Zimenezi kunonso ziliko kumudzi. Zingotengeratu kutseguka m'maso kuti anthu atseguka m'maso motani ndi kuti mfundo izi asazivomereze. Komatu ndi mfundo zimene zibwere kuti wolima akhale ndi degree. Opanda degree siulima zingokhala. Usanyamule paipi yako kuzika m'madzi kuti andofuna nthirire ayi, pokhapokha kalembetse ku bungwe loyang'anira madzi akuyendawo. Iyi ndi ndondomeko imene ikufuna ithetse umwini wa anthu pa zinthu zachilengedwe zimene Mulungu adawapatsa. Kulima ndi kugwiritsa ntchito madzi a mu mtsinje kuthirira. Tikupita pa mfundo ya anthu a Mulungu tili modzi ndipo tikuziona zinthuzi zikuchitika. Kuletsa kagwiritsidwe ntchito kamalo komanso kuthetsa inde mabanja amene muli mayi ndi ana okha kapena bambo ndi ana okha. Ndipo pamapeto penipeni pa mfundo zimenezi akuti kuthetsa ndi kuletsa
kugwiritsa ntchito mankhwala ena aliwonse amene siwopangidwa ku fakitole. Ndiye kuti mankhwala amene timakagula ku chipatala kapena ukalandira ku chipatala ndi amene akhale ovomerezeka, koma kugwiritsa ntchito mahebo, inde zitsamba ndi njira zina zachilengedwe kuti muchire matenda anu kukhala koletsedwa. Mfundotu zimenezi tikamaziona zikubwera tisamade awa amene akubweretsa kumudzi kuno. Ayi, awa angotumidwa, angopatsidwa kuti pangani izi, ndalama ndi izi. Palibe chimene angachite, ndife amphawi. Chifukwa cha umphawiwu akusowekera anthu oti angayime kuti umphawi ngwathu, koma izi zokha ayi, tizunza nazo anthu. Nkhani tilemera kwambiri anthu a Mulungu. Chifukwa chani zinthu zikulowera kumeneko? Tidziwe anthu a Mulungu kuti zochitika zonsezi kuseriko kuli Satana mdierekezi amene wabisala ku chipembedzo chimene chikufuna chigwire ulamuliro wa anthu okhala pa dziko lonse lapansi. Kulamulira kugula ndi kugulitsa ndi kupanikiza moyo wa munthu kuti uyende mu chikhazikitso cha chikhalidwe chimene ndi chopheratu ufulu wa munthu kupanga chisankho mu zinthu zauzimu komanso mmene akuyenera kukhalira monga munthu pa dziko lapansi. Ndipo mu ndondomeko zimenezi tangotsala ndi zaka 4 kuti zikhale zitakwanitsidwa, chifukwa malire amene akupangira izi ndi chaka cha 2030. Pofika chaka chimenecho khale kuti dziko lililonse mfundo zimenezi zakhazikitsidwa. Funso lizibwera, kodi ife titani amene tikuyima pa choonadi cha Mulungu wakumwamba? Tiyime motani? Ndi nthawi yomvera ulangizi wa Mulungu umene Iye adanena. Lamulo lakuletsa kugula ndi kugulitsa liyenda ndi kupana anthu, ndipo ndondomeko zake ndi zimenezi zimene bungwe la United Nations likuzigulitsa, koma mokutira ndi monamiza, kungotchula pamwambamwamba, koma kuseriko mfundo zaketu ndi zimene tazionazi zikuthetsa umwini wa china chilichonse pa munthu amene akudzimva kuti ali ndi malo lero, ali ndi mafamu lero. Zimenezo zilandidwa posiyidwa pompa, zipite m'manja maboma mu mfundo zatsopano zimene zikubwera. Amene ali ndi malo olima aletsedwa kuti sakuyenera kulima, pokhapokha apite ku sukulu akapeze digiri mu malimidwe. Ndiye kuti amene alima zolongosoka zosawononga nyengo. Nkhani tilemera kwambiri anthu a Mulungu. Kusereko kuli chani? Satana mdierekezi akufuna kumpana munthu wa dziko lapansi malo amene Mulungu adampatsa kuti ulisamalire dzikoli, udye china chilichonse, madzi ndi awaulere. Satana akufuna kutenga zimenezo zikhale m'manja mwake. Tonse tikhala olengedwa ndi Mulungu yemweyo, koma Mulungu akulola ichi chichitike kuti chikonzetsere ana wake ndi kuwazindikiritsa kuti sife mzika za dziko lapansi, koma ndi nzika za dziko lakumwamba, ndipo tili pa dziko lapansi kuti tidzikonzetsere ufumu wakumwamba. Ndi nthawi yodzikonzetsera. Tiyime motani? Tipemphere kwa Mulungu wathu, tiwerenge mawu ake, tipemphe chitsogozo. Mulungu wathu mwa mzimu wake adzatizindikiritsa ndi kutidziwitsa kuti umu sitikuyenera kulowamo, tidumphe time apo. Ndipo tikayima pamenepo titani? Mulungu adzatilangiza ndi kutiuza kuti iwe udutse ndi kukhala moyo mu nthawi iyi ukuyenera kutsatira ulangizi uwu. Kakhale ndi malo udzilimire wekha. Tikamvera chimene Mulungu wanena mu nthawi yonga iyi, adzadziwa chochita nafe Mulunguyo. Koma ngati tingangoti iyayi, kwina kulikonse mavuto adzafika, palibe chifukwa choti ndisunthe ndipite ndikakhale ndi malo olima pena pake ndidzidyetse mosadalira kugula ndi kugulitsa, tidzasautsika ndi mfundo zowawa zimene zikuchitika motere. Tithokoze kwambiri anthu a Mulungu kuti tinali limodzi. Tangoyenda mokumbutsana mfundo zimene zidatuluka chaka cha 2020. Mfundo zimene zizayenda kwa zaka pofika lero zofika 6. Tatsala ndi zaka zinayi kutsogoloku. Ndipo pofika pano muone kunena kuti tikuyendera miyezi changu cha mayiko akupanikizidwa ndi kukankhidwa kuti pangani changu, nthawi yatha. Satana nthawi amayidziwa. Funso inu ndi ine, nthawi tikuyidziwa? Ziwandatu nthawi zimayidziwa. Matthew chapter 8 verse 28.
kutsindika pamenepo ziwanda zidamfunsa Yesu Khristu kuti kodi mwabwera kudzatiwononga nthawi yake isanafike? Ziwanda zimadziwa kuti pali nthawi imene ifeyo tidzawonongedwa, ndipo nthawiyo zimayidziwa. Satana ali ndi mkwiyo, udani waukulu pa ana a Mulungu, chifukwa akudziwa kuti kamtsalira kanthawi. Chivumbulutso chapter 12 verse 12. Satana nthawi amayidziwa, akudziwa kuti kamtsalira kanthawi. Yesu Khristu nthawi adayidziwa. Marko chapter 1 verse 15 akutsimikizira pamenepo. Nthawi yakwanira. Yesu Khristu adatero, adayidziwa nthawi. Funso, inu ndi ine nthawi tikuyidziwa? Tikayidziwa nthawi tidzadziwa choyenera kuchita. Tikayizindikira nthawi tiuza anzathu ndi kuwachenjeza kuti nawonso azindikire ndi kudziwa choyenera kuchita. Fikira mu nthawi ina anthu a Mulungu imene tipitirire kuona zinthu zimene zikuchitika apatu, timangokumbutsana zinthu zimene dziko lakhala likuyendamo, ndipo tangotsala ndi zaka 4 kutsogoloko. Tiyeni tilimbike chilimbikire, ndipo mu nthawi yoyikika tikhale tikupitirira kuonanso zina zimene zikuchitika zimene zitithandize kuzindikira kuyandikitsitsa kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Ambuye akudalitseni ndi kutsogolerani. Amen.